Bayap song fighting gesung Government of Tripura Joint Recruitment Board Tripura eba JRB tintei kaisa notification kokha fighting gesung mo kaham ke details haimalaino date hingkai 6 tarik January 2022 abo mia kogo bini notification kha rotam saka reimbursement of challenge fee of answer K ni fee challenge ni bagai bigopti rijaka date hingkai obsuk fighting gesung kaham ke tola bini notification pori nalaina Bayap song boro jaga tamon saka jara challenge khainai rok JRB tintei jara challenge khainai rok abo borni bagai group C paper 1 paper 2 tei multitasking staff tei group D o joint recruitment board eba JRBT je challenge khainai rok borni bagai requested khaijaka abo wngkha borok joma marnai admit card and photocopy tei bank passbook soho borok joma ma khlainai boni joma rwnani wngkha kai o jaga sajak tongo floor of Shram Bhavan office land Agartala o jaga joma marnai eba mail tiphano borok o jaga joma khaihormano 14 tarik 1 March 2022 ni bisingo no joma ma khlainai borokni o jaga joma receive khlainani sahojaka 7 tarik 1 March 2022 থেকে 14 tarik 1 March 2022 ni bisingo borok o jaga o joma khainani bagai abeদন sahojaka jora hingkai 11টা AM থেকে 5টা PM পর্যন্ত joma o jaga o narakjaknai aboni pore hingka kai tei joma narakjakni borok o jaga sahoka norok dakti thangoi borok joma reidi o jaga o thangoi hingkai tebo joma rwnani format tei kaisa nailai no chwng Bayap song obo wngkha joma rwnani format borokni rijak kha jara challenge khainai rok borokni fee refund khainani bagui borokno sahojaka jara candidates borok no sahojaka borokni fee refund khlainani bagui hingkai borok o jaga name of the examination bungma swngnai tei o jaga date of examination ma swngnai borokni candidate ni bungma swngnai tei roll number ma swngnai tei bank account number ma swngnai name of account holder account ni bungma swngnai jar account malik ni bumung tei bank ni bungma swngnai tei branch tei address ma swngnai IFSC code bo ma swngnai o jaga borokni full signature nangnai tei o jaga address nangnai hingkhe jara JRBT ni bagui sudo JRBT no challenge khainai rok borokni bagui fee ferot khainani bagui eba refund khainani bagui sahorjaka jara challenge rok no kwrwng tongdi video bai subscribe khaidi kwtal notification manani bagui hambai।